ಈಗ ಸೇ
Hej! Słuchaj! To stres no pudrem. Nigdy nam się to nie uda. Pomężitonoliłem desperowancio, ale powinniś mi chyba poczekać na łańco. I danke no. Nie, jeśli go nie ma, to jego strata. Vols dica'm una mica de paciència, a może jednak trochę poczekamy. Senza acabar la paciencia. Dobrze, już poczekaliśmy. Nie widzicie, że wszyscy już czekają? Si, pro... No tak, ale... Lewis! Widziałem go! Lewis! Widziałem go! Kezel Kazwist, co takiego widziałeś? Na pewno parla! Tak, gadający kamień! De què parles tu ara, O czym ty mówisz? He visto na cova i mnie ficat. Jaskinia była taka głęboka, że myślałem, że dochodzi aż do bram piekła. Ale...